2024 BC January talni chuku salmari phung achiri chiri TSR 7 Battalion ni bwkhaktwi Swachh Bharat Abhijan khlaijakha. Golagati hati kwtalo ongkhorlaiwi TSR Brindia rok o kwchangmani jorao phano Swachh Bharat Abhijan khlaikha. Swachh Bharat Abhijan no twi khu khengkha TSR Brindia. জানাচ্ছি, আজকে আমরা এখানে chairman TSR alpha company Doyarampara পোস্ট নতুন বাজারে স্বচ্ছ ভারত অভিযানের জন্য সিভিলিয়ানকে সাথ আমরা করছি। তার জন্য সিভিলিয়ান আমাদেরকে সাহায্য করেছে এবং সিভিলিয়ানকে বলছি, তারা যাতে সব সময় এভাবে সাফ সাফাই করে থাকে এবং সমাজের কাজ করে, তার জন্য সবাইকে আমি ধন্যবাদ জানাচ্ছি। দয়ারামপাড়া পোস্ট ক্যাম্প থেকে আমরা স্বচ্ছ ভারত অভিযান করছি নতুন বাজার ক্যাম্প, বাজারে। কতজন আছে এখানে? এখানে আমাদের 15 জন আছে, সবাইকে নিয়ে আমরা স্বচ্ছ ভারত অভিযানে করছি। আপনি পরিচয়টা? আমার নাম হাবিলদার বাবুল সরকার, 7 BN TSR alpha company. ধন্যবাদ। Hambai media rokno, tini chini oro Doyarampara Hati Kwtal bazaro kaisa sapai obhijan khlaijakmani belai kaham uansukha ang. Jotoni bagwino kaham abo. Sapai sap sutra tongkhe se ruk sukni bagwi dur wngnai, chwng ruk rok wngmani kom wngnai. Jotono no koio ang, omo hai kheno sap sutra tongna wngthung. Lukurokno omo haino, omono ani bwkhani joto wngkano sana muchungo, jotono sapai tongdi, khlaidi sapai. Borok tini Doyarampara camp ni theke borok tini 7 battalion wngwi chini bazaro tini sapai khlai phaikha. Ang belai no hambai ma janago bongno. Borok omo hai kheno prai somoi no chini bazaro sapai khlai phaio. Maso waisa bai ni omo hai khe chini oro khlai khlai tong phaio. Ang bongno belai hambai ma janago. Hambai. Nini sinimung? Ani sinimung khe chini Hati Kwtalni bazar secretary ang.